Елчӗк районӗ республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан ял тӑрӑхӗсенчен пӗри. Ял хуҫалӑхӗ умӗнчи ыйтусене ӑнӑҫлӑ татса панипе пӗрлех унта социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗнче те ӳсӗмсем тӑваҫҫӗ. Ҫакна район ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та курса ӗненчӗ. Хапӑл тӑвар! Элпуҫӗнче ҫӗкленнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ку тӑрӑхра пурӑнакан 345 ҫынна медицина пулӑшӑвӗ парать. Ҫӗнӗ медпункт хута кайнӑ ятпа вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫав шутра Михаил Игнатьев та. Килес ҫул ҫак ҫуллахи вӑхӑтра Пукравччен пирӗн ҫак 100 фельдшер-акушер пунктне хута ямалла. Сирӗн районта ултӑ пункт пӑхса хӑварнӑ. Мӗншӗн эпир ун пек йышӑннӑ? Мӗншӗн тесессӗн кивелсе кайнӑ фельдшер пункчӗсем шалта условисем пулман. Ҫуккӑ та. Ҫил-тӑманта, сивӗре, шалта сивӗ, ват ҫынсем, ҫамрӑксем процедурӑна килсессӗн сывалас вырӑнне чирлесе кайма пултараҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, хӑвӑр сывлӑха перекетлеме кунта медицина работниксене килсе тӗрӗслесе тӑрсассӑн кунсерен сирӗн кун-ҫул вӑрӑмланать, кӑмӑл-туйӑм лайӑхланать, ҫамрӑксен юратуран ачисем шанса тӑратпӑр ытларах ҫуралать. Ҫак ял тӑрӑхӗнчи ҫынсен пурнӑҫӗ тепӗр кӑштах лайӑх шая ҫӗкленет тесе каласшӑн. Элпуҫӗнчи ҫӗнӗ акушерпа фельдшер пункчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ йышши оборудовани, пысӑк квалификациллӗ специалистсем йӑлтах пур. Чи кирли – ҫамрӑксене ялта хӑвармашкӑн майсем туса памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн валли вара ҫӗнӗ вырӑнсем кирлӗ. Ку енӗпе республикипех паллӑ ҫӗрулмине мухтав агрофирмӑн Кӳпӗҫӗнчи уйрӑмӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кунта хальхи вӑхӑтра ҫӗрулми управӗ ҫӗклеҫҫӗ. Туса пӗтерсен унта 4000 тонна ҫурӑ паха ҫимӗҫ вырнаҫтарма май пур. Вӑрлӑхлӑх ҫӗрулми ятарлӑ контейнерсенче упранӗ. Унта пӗр пек температура тӑрӗ. Республикӑн тӗллевлӗ программи пулӑшнипе кӑҫал ҫак ҫӗрулми управне тумашкӑн 60 миллион тенкӗлӗх инвестици хываҫҫӗ. Тата тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑмпа асра юлчӗ ӗнерхи кун районта пурӑнакансемшӗн. Тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн Комсомольски Елчӗк Кӗҫӗн Таяпа автомобиль ҫулӗ хута кайрӗ. Вӑл тӑватӑ яла тӳрремӗнех транспорт ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерме май парать. Тахҫанах 40 ҫула яхӑн каялла тунӑ ҫула ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнетсе пани вӑл пирӗн ялсемшӗн, районшӑн те пысӑк парне. Ҫавӑнпа та хальхи рынок саманинче ҫак ҫула туни унӑн пӗлтерӗшӗ татах та анлӑланать, татах та пысӑкланать. Республикӑра ҫулсем тӑвасси вӑйлӑ пырать. Хута кайнӑ ҫак тӑватӑ ҫухрӑм тӑршшӗ ҫул 55 миллион тенке кайса ларнӑ. Чӑн та, йӳнӗ мар. Анчах та пирӗн халӑх кирлӗ ҫӗре кирек епле ҫанталӑкра та ҫитме пултартӑр тесе эпир пӗтӗмпех хамӑр енчен тӑвӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫлеме пӗлекенсене вара хавхалантарсах тӑмалла тесе шутлаҫҫӗ пирӗн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те. Ҫак Елчӗк тӑрӑхне илсен ку ман шутпа чи лайӑх ӗҫлекен районсенчен пӗри. И республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, чӑнах та ӗнтӗ пулӑшмалла, кам нумайрах, кам лайӑхрах ӗҫлет. Ҫакна эпир курса пыратпӑр. Вот халӗ фельдшер-акушер пункчӗ уҫнине те, те ҫулне уҫнине те, хранилище уҫнине пула виҫӗ пысӑк объект ку ман шутпа питӗ сумлӑ, хӑйне евӗрлӗ. Тепӗр хут сирпӗтсе каласшӑн, кам ӗҫлет, ҫавна пулӑшмалла. Ҫавна пула, ҫавна шута илсе эпиртен депутатсем кӑна бюджет йышӑннӑ чухне шута илме тӑрӑшатпӑр. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.